كنت ألعب الليبي شيراغون إن شاء الله مش لسه أون زاين فانزي دوتش وخمس صيف يكون هايسن. أعزائي طلبة وطلبات الثانوية العامة، أهلا بكم ولقاء متجدد وحلقة من حلقات اللغة الألمانية. هايت بأربعة فيا دي فولجنن تيمن تكست أفاسونج جراماتيك und heute machen wir zusammen Wiederholung über den Akkusativ und die Konjunktionen, Alltagssituationen und schriftlicher Ausdruck. Und heute lernen wir zusammen, wie wir eine E-Mail schreiben können und gleichzeitig, wie wir einen Aufsatz schreiben können. Und nun beginnen wir mit dem ersten Abschnitt in unserem Programm heute, und zwar Texterfassung. طبعا احنا موضوع حلقتنا النهارده ان شاء الله هيكون في هولونج، هيكون مراجعه فيها ان شاء الله. هنستعرض اجزاء ورقه الامتحان وهنبدا مع بعض باول جزئيه وهي التكست افاسون. زي ما احنا عارفين ان احنا في عندنا تكست افاسون، بيكون سؤال تكست افاسون في جزئيتين، تكست افاسون ا und تكست افاسون بي. تكست افاسون ا بيجي لنا تكست بنقراه وبيكون في عليه اسئله، بيكون السؤال بتاعها فيلن زي دي ريتيجا انتفورت اوس، او اختار الاجابه الصحيحه. بعد كده في عندنا تكست افاسون بي، و بنفيل دي ريتيجا انتفورت اوس، بنختار الاجابه الصحيحه. بيكون في عندنا ريتيش اودا فالش، في عندنا تكست بنقراه بيكون في عليه سؤال ريتيش اودا فالش، بنختار الاجابه الصحيحه اذا كان ريتيش اودا فالش. وزي ما قلنا في حلقة النهاردة هنعمل فيها هولونج على بعض دروس الجراماتيك، هنتناول مع بعض درس الأكوزاتيف وهنتكلم عن دي بيرسونال برونومين ام أكوزاتيف، وإن شاء الله هنتناول في موضوعنا النهاردة دي كونجكتيونن أو أدوات الربط، وبعد كده إن شاء الله عندنا الألتاج سيتواتيونن und schriftliche Ausdruck، موضوع التعبير هيكون في نهاية الحلقة. وزي ما قلنا إن شاء الله هنتعلم النهاردة في فيها ein E-Mail schreiben können und wie wir einen Aufsatz schreiben können. Und nun beginnen wir mit dem ersten Abschnitt von unserem Programm heute, und zwar Texterfassung. Darum bin ich aber dann Texte teile, wo noch haben wir die Bahn der Asela. Ihr seht, ne gibt wohl alle mal schon die Tabelle die Gedida, أو الكلمات الجديدة اللي احنا هنتعلمها في حلقتنا النهاردة. نشوف مع بعض التكست التالي، هنقرأ مرتين ونحاول نفهم ونجيب عن الأسئلة. نشوف مع بعض التكست التالي. تكست أفاسونج. Liebe Eltern, viele Grüße aus Wien. Hier ist es toll und wir haben ganz viel gemacht. Wir sind auf den Fernsehturm gefahren. Dort oben hat man einen sehr schönen Blick auf die ganze Stadt. Die Eintrittskarte kostet 2,50 Euro, die Schüler bekommen aber eine Ermäßigung. Wir haben auch den Stephansdom besichtigt. Dort gibt es schöne Konzerte. Das Konzert beginnt von 20.45 Uhr bis 21.45 Uhr. Man kann die Tickets an der Abendkasse bis zum Konzertbeginn kaufen. Am Samstag fahren wir weiter nach Salzburg. Wie ist es bei euch in Kairo? Bis bald, Mona. Tarpino abadene la texte mara kemen und schuf el kelimete di fi. Liebe Grüße, viele Grüße, liebe Eltern, viele Grüße aus Wien. Viele Grüße aus Wien, yani tahayyati min Vienna. Hier ist es toll, wir haben ganz viel gemacht. Wir sind auf den Fernsehturm gefahren. طبعا دي صورة للفيرنزي توم اللي هو برج التلفزيون. Wir sind auf den Fernsehturm gefahren. احنا رحنا للفيرنزي توم اللي هو برج التلفزيون اللي في برلين. زي ما احنا شايفين في الصورة من فوق بيتفرج المرء، بتشوف برلين كلها من فوق. Dort oben hat man einen sehr schönen Blick. Blick يعني نظرة أو منظر schön جميل جدا auf die ganze Stadt. على المدينة كلها. بتقدر تشوف مدينة برلين كلها من الفيرنزيتوم أو برج التلفزيون. دي إينتريتسكارت كوستت 2,50 أورو. إينتريتسكارت داس كارت الدخول بتتكلف 2,50 أورو. ودي شولر بيكومن أبر أين إرميسيجونج. إرميسيجونج يعني تخفيض. Wir haben auch den Stephansdom besichtigt. كمان رحنا شفنا ستيفنستون. Dort gibt es auch schöne Konzerte. شفنا ستيفنستون وهناك في شöne Konzerte، كونسرت حفلات موسيقية جميلة. Das Konzert beginnt von
20:45 Uhr bis 21:45 Uhr. Man kann die Tickets an der Abendkasse, ne, dann nicht die Tickets, an der Abendkasse bis zum Konzertbeginn, hat er bedeutet, Hafermusik kaufen. Am Samstag fahren wir weiter nach Salzburg. Jungs, Septaruch Salzburg. Wie ist es bei euch in Kairo? Bis bald, Mona. بعد قراءة القطع السابقة تعربين مع بعض نجيب عن الأسئلة التالية. Wähle die richtige Antwort aus, auch اختار الإجابة الصحيحة. Mona ist jetzt in Salzburg, in Wien oder im Fernsehturm. Mona ist jetzt in Salzburg, in Wien oder im Fernsehturm. Ja, da عرفنا الإجابة. Genau, in Wien. Mona ist jetzt in Wien. Wie lange dauert das Konzert? Ja, da مدته قد إيه؟ 1 Stunde 45 Minuten oder von 7:45 Uhr bis 8:45 Uhr. يا ترى عرفنا الإجابة في lange dauert das Konzert؟ يا ترى مدة الكونسرت الحفلة الموسيقية قد إيه؟ Sehr gut, 1 Stunde. 1 Stunde يعني ساعة لأنه هو قال von 20:45 بس 21:45 من الساعة 20:45 ل 21:45 يبقى دي مدتها 1 Stunde، مدة ساعة. Wo bekommt man ein Ticket für das Konzert? Ja, ترى بنجيب منين التيكت التذكرة للحفلة؟ Im Fernsehturm, im Konzert oder an der Abendkasse? Wo bekommt man ein Ticket für das Konzert? Ja, ترى عرفنا الإجابة. Genau, an der Abendkasse. Abendkasse اللي هو الشبابيك اللي بيبيعوا فيها التذاكر. Die Konzerte sind am Abend, am Samstag oder jetzt. Die Konzerte sind am Abend, am Samstag oder jetzt. Ja, da reifen die Geber. Richtig, am Abend. Lehne hoa elu min 20:45 Uhr, min Saat 8:45 Uhr, die el hadet Saat 9:45 Uhr, jeba bekun am Abend. Die Eintrittskarte kostet 2,15 Euro, 2,50 Euro oder 2,05 Euro. Ja, Tara, die Eintrittskarte, taklifeta kan ikam? Ja, Tara, عرفنا الإجابة. Genau, 2,50 Euro. Die Eintrittskarte kostet 2,50 Euro. 2,50 Euro. Monas Eltern leben in Wien, Salzburg oder Kairo. Monas Eltern leben in Aishinfin, richtig, in Kairo. تعالوا بينا مع بعض ننتقل للجزئية الثانية من التكست افاسونج. زي ما قلنا ان ورقة الامتحان بيكون فيها جزئيتين، تكست افاسونج A و تكست افاسونج B. تكست افاسونج A زي ما احنا عرضنا كده بتكست بنقراه وبيكون عليه اسئلة في لنسي دي ريختيجا انتفورت اوس. اما تكست افاسونج B بيكون عندي تكست بنقراه وبعد كده بيجي عندي سؤال برضه فينزي دي ريختيجا انتفورت اوس، بنختار بس بيقول بنختار ما بين ريختيج اودا فالش. Wählen Sie die richtige Antwort aus. Wir können an die Theorien, wer bin richtig oder falsch. Ja, Tara, ich gebe die Sahiha am Khata. Dann schuf, misal ala Texterfassung P. Der war der Texte Teli. Texterfassung P. Es ist Ferien, es ist Freitagmorgen. Es ist Freitagmorgen, die Sonne scheint. Es ist ein super Picknickwetter. Familie Akram ist früh aufgestanden. Sie geht heute in den Park. Frau Akram hat Wurst und Käsebrot gemacht. Sie hat auch ein Radio dabei. طيب معانا قبل ما نكمل بقية التكست افاسون نشوف تليفون محمد. الو يا محمد. بونجور مسيو. لا مش مسيو يا محمد،
مسيو ده الفرنساوي يا محمد. محمد؟ لا مش مسيو يا محمد، احنا الماني يا محمد. مسيو ده الفرنساوي. محمد انت بتدرس الماني؟ محمد بتدرس الماني؟ انا استاذ محمد. انت بتقول بونجور مسيو، مسيو ده الفرنساوي، احنا الماني يا محمد. لا بدرس فرنساوي. لا يا محمد احنا الماني، الحلقة الماني يا محمد. شكرا يا محمد، شكرا يا محمد. محمد واضح ان هو بيدرس لغة فرنسية بس تقريبا طلبنا خطأ. نكمل بعض التكست التالي. هير أكرم und seine Frau hören gerne Musik. Mona und Adel, Akrams Kinder, sind glücklich. Mona nimmt das Handy mit. Sie surft nämlich gerne überall im Internet. Um 3:30 essen sie in einem Restaurant zum Mittag. Die Familie isst gern Fisch. Aber Adel nimmt eine Pizza. Am Abend gehen sie ins Kino. Die ganze Familie ist Action-Filme-Fans. Dann probieren wir mal bei den Text mal kommen. Es ist Freitagmorgen, die Sonne scheint. Es ist ein super Picknickwetter. Es ist Freitagmorgen, die Sonne scheint, ich habe Tastor. Es ist ein super Picknickwetter, Taxe, Roali, Amel, El Picknick. Namen Nusha. Frau Akram ist früh aufgestanden. Aufgestanden ist der Kosset Mubakiran. Sie geht heute in den Park. Frau Akram hat Wurst und Käsebrote gemacht. Amel Wurst und Käsebrote Sandwichet Gibna und Wurst. Sie hat auch ein Radio dabei. Herr Akram und seine Frau hören gerne Musik. Wir haben es mal Musiker. Mona und Adel, Akrams Kinder, sind glücklich. Glücklich, ja, nicht mach so sehen. Mona nimmt das Handy mit, hat das Mobile mit. Sie surft nämlich gerne überall im Internet. Betreibt bitte das auf dem Internet. Um 3:30 essen sie in einem Restaurant zum Mittag. Die Familie isst gern Fisch. Aber Adel nimmt eine Pizza. Am Abend gehen sie ins Kino. Die ganze Familie ist Actionfilme-Fans. Mugramin bi Actionfilme bil Aflam al Action. Bei قراءه القطع السابقه كانوا بينوا بعض الاجابه عن الاسئله الاتيه فيل دي ريشتيجا انفورت اوس او اختار الاجابه الصحيحه. Steht das im Text, wähle richtig oder falsch. يا ترى هل اختار richtig oder falsch? Das Wetter ist nicht so gut. Richtig oder falsch? يا ترى الطقس ما كانش جيد؟ Genau, falsch. احنا قلنا في القطع es ist super picnic wetter. طقس رائع لعمل نزهة. يبقى الإجابة عندنا falsch. عندي Familie Akram geht am Samstag in den Park. Familie Akram geht am Samstag in den Park. Richtig oder falsch? Genau, falsch. لأن احنا قلنا Freitag, nicht Samstag. طبعا يا ريت احنا بنركز جيدا وبنرجع للتكست قبل ما نتسرع نقول ريختش اودا فالش. بنرجع للتكست. عادل ايست جان بيتزا، بيحب ياكل بيتزا. ريختش اودا فالش؟ سير جوت. ريختش. فراو اكرم زيت جان اكشن فيلم. ريختش اودا فالش؟ كناو. ريختش. هو طبعا مش كاتب فراو اكرم لكن كاتب دي جانس فاميليا، الاسره كلها. Herr Adel hatte zwei Kinder. Andu Tiflin, richtig oder falsch? Genau, falsch. تعالوا بينا مع بعض ننتقل للجزئية التالية أو الجزئية التانية في ورقة امتحان آخر العام وهي جزئية الألتاك سيتواتسيون. طبعا بيكون عندنا السؤال الأول هو تكست أفاسونج وده مقسوم لجزئيتين تكست أفاسونج أ و ب. أما السؤال الثاني وهو الألتاك سيتواتسيون زي ما احنا عارفين سؤال المواقف بيأتي بصيغة واحدة ألا وهي
Wähle die richtige Antwort aus, auch اختار الإجابة الصحيحة. تعال نشوف مع بعض أسئلة المواقف اللي احنا حضرناها ونحاول نجيبها مع بعض. نشوف مع بعض الأسئلة التالية. Alltag Situationen. Du fragst deinen Freund nach seinem Empfinden. Wie findest du deine Schule? Wie geht's dir? Oder was machst du gern? Du fragst einen Freund nach seinem Empfinden. تسأل واحد عن الفندن. فندن يعني الحالة بتاعته. يا ترى الإجابة هتكون إيه؟ Sehr gut. Wie geht's dir? Wie geht's dir? كيف حالك؟ طبعا wie findest du deine Schule? رأيك في المدرسة ما ينفعش. Was machst du gern? ما ينفعش. يبقى wie geht's dir? Du möchtest einen Termin bei einer Monsieur vereinbaren. طبعا vereinbaren يعني بيحدد. انت عايز تحدد ميعاد. Ich brauche bitte einen Termin am Donnerstag. Ich kann leider nicht kommen, weil ich muss den Termin absagen. يعني absagen يعني يلغي. يا ترى الإجابة هتكون إيه؟ Sehr gut. Ich brauche bitte einen Termin am Donnerstag. أنا محتاج ميعاد am Donnerstag يوم الخميس. طبعا الجملة الثانية ich kann leider nicht kommen, مش هقدر آجي. إحنا هنا العنوان فوق أنت بتحدد ميعاد. أما الأخيرة ich muss den Termin absagen, أنا عايز ألغي الميعاد. طبعا ما تنفعش. شوفوا مع بعض السؤال التالي. Dein Freund fragt nach dem Schreibwarengeschäft. Schreibwarengeschäft محل الأدوات المكتبية. Neben der Schule, mit dem Taxi oder nach Hause. Dein Freund fragt nach dem Schreibwarengeschäft, بيسأل عن محل الأدوات المكتبية. يبقى الإجابة sehr gut, neben der Schule. Jemand fragt nach der Flugnummer. 10.45 Uhr, LH0564 oder 31 7.2017. Jemand fragt nach der Flugnummer. Flugnummer اللي هي رحلة الطيران. رقم رحلة الطيران. يبقى الإجابة sehr gut. LH0564. Wann fährt der Zug ab? Du fragst nach dem Weg, dem Ankunftszeit oder der Abfahrtszeit. Okay, ich nehme nur der was. Du, wann fährt der Zug ab? إمتى هيتحرك القطار. Du fragst nach dem Weg, الجملة الثانية, der Ankunftszeit أو der Abfahrtszeit. Wann fährt der Zug ab? إمتى يتحرك القطار؟ أبفارن يتحرك. يبقى أنت بتسأل عن genau يبقى الأبفارتزايت nach der. طبعا هنا زايت الأرتيكل بتاعها دي تحولت في الناتيف لدير. يبقى دي der أبفارتزايت. طبعا أبفارت اللي هو الرحيل. أنكونفت الوصول. لاخن إس جيزوند. لاخن الضحك إس جيزوند. جيزوند يعني حاجة يبعث الصحة بمعنى صح. Jemand fragt, wie findest du Lach-Yoga? Wie viel kostet ein Lach-Seminar? Oder wann beginnt das nächste Seminar? Lachen ist gesund. الضحك حاجة مفيدة. حاجة صحية. Jemand fragt, واحد بيسأل. Sehr gut. Wie findest du Lach-Yoga? إيه رأيك في Lach-Yoga? ده حاجة جزوند، حاجة صحية. هير أكرم ist in der Stadt. Jemand fragt, wohin fährt Herr Akram? Wo ist Herr Akram? Oder wer ist Herr Akram? Herr Akram ist in der Stadt. Genau, طالما ist in der, يبقى wo ist Herr Akram? Wo ist Herr Akram? Bitte machen Sie das Fenster zu. طبعا zu machen يعني يغلق. Es ist heiß, es ist kalt oder es ist sehr dunkel.
Dann machen Sie das Fenster zu machen, ja. Ein Jogolok öffentlich weg. Überall ist es. Genau, ist es kalt, egal während. تعالوا بينا مع بعض ننتقل للجزئية التالية في حلقتنا النهاردة أو الجزئية الثالثة في حلقة النهاردة وهي جزئية الجراماتيك. وزي ما قلنا النهاردة هنعمل فيه ده هولونج، هنراجع مع بعض عن الكونيونكتيون أدوات الربط، وبعدين إن شاء الله هنتكلم عن الأكوزاتيف وهنتكلم عن دي بيرسونال بروجومن إم أكوزاتيف أو الضمائر الشخصية وتحول الضمائر الشخصية في حالة الأكوزاتيف، يا ترى بتتغير بتتحول تبقى إزاي. تعالوا نبدأ مع بعض بالجزئية الأولانية في الجراماتيك اللي احنا نراجعها وهي دي كونيونكتيونن أو أدوات الربط، ونتكلم عن أداة الربط دن ودن معناها لأن، وطبعا بنسأل عنها بفاهم، واخد بالي إن دن معناها لأن بربط بجملتين مع بعض بتعبر عن السبب وما بيحدث أي تغيير في الجملة. يعني أقول ich komme nicht، ich bin krank، عايز أربط الجملتين ببعض يبقى ich komme nicht denn ich bin krank. ما فيش أي تغيير بيحصل في الجملة، بحط الكومة وحط den واكتب الجملة بتاعتي. تعال نشوف مع بعض أمثلة على أداة الربط den. شوف مع بعض. طبعا هنتكلم على السريع على بعض أدوات الربط والنيبن أوردنند كونيونكتيون. أدوات الربط عندنا دن وأنت وآبر، بس هنركز على دن. فاس إس دن طبعا أند يعني و وأودر يعني أو وآبر يعني لكن، ودن معناها لأن. إيش كان داس أوتو نيش كاوفن، أنا مش هقدر أشتري السيارة. Denn ich habe nicht genug Geld. Denn ich habe nicht genug Geld. Ich habe die Gummelten, ich kann das Auto nicht kaufen. Und Gummelten, ich habe nicht genug Geld. Ich habe nicht genug Geld. Rabatte Gummelten bedenken. Und ich habe nicht genug Geld. Ich habe nicht genug Geld. Da waren wir gerade hier, sehen wir uns. Ein anderes Beispiel. Ich muss die Wohnung putzen. Lesen einander für Schäfer. Denn heute Abend kommt Besuch. Heute Abend kommt Besuch in Harda für Ziyara. Ich weiß, er wird die Kommilitin verbaten, aber dann, und man fischt Eita hier für Kommla, ich muss die Wohnung putzen, denn heute Abend kommt Besuch in Harda bin Leila an den Ziyara. Dann können wir nicht auf Misel Achar, ich komme heute nicht, wohl Kommla, nee, ich bin krank, aber die Kommilitin, ich komme heute nicht, denn Ich bin krank. أنا مش جاي النهاردة، denn ich bin krank، لأن أنا مريض أو أنا مريضة. Warum ist sie sauer؟ sauer يعني متضايقة. هي ليه متضايقة؟ sie ist sauer، denn sie hat viel Arbeit. denn sie hat viel Arbeit، لأن عندها شغل كتير. زي ما احنا شايفين في شغل كتير في البيت، ف sie ist sauer. Warum sind die Kinder froh؟ ليه الأطفال froh فرحانين؟ sie sind froh، denn Sie dürfen Fernsehen, مسموح لهم انهم يتفرجوا على التلفزيون. Sie sind froh, denn sie dürfen Fernsehen, مسموح لهم انهم يتفرجوا على التلفزيون. Warum ist Jerry froh? ليه جيري froh مبسوط؟ جيري ist froh, denn mag Käse, لأن هو بيحب الكيزة أو الجبنة. Warum ist froh? هو مبسوط ليه؟ ist froh, denn spielt. Spielt هو بيلعب، يبقى دين معناها لأن. Warum ist nicht froh؟ يا ترى هو مش سعيد ليه؟ ist nicht froh, denn das Glas ist kaputt. Das Glas ist kaputt يعني الكوباية كابوت يعني انكسرت. Das Glas ist kaputt, الكوباية انكسرت. Warum ist sauer؟ يا ترى هو sauer متضايق ليه؟ ist sauer, denn seine Gitarre ist kaputt. لأن الجيتار بتاعه كابوت يعني انكسر. Warum ist sie sauer؟ هي متضايقة ليه؟ Sie ist krank. Sie ist sauer. يبقى sie ist sauer, denn sie ist krank. Sie ist sauer. هي متضايقة، denn sie ist krank، لأنها مريضة. Warum ist froh؟ هو مبسوط ليه؟ ist froh, denn hat Geburtstag. لأن عنده Geburtstag يعني عيد ميلاد. طيب نشوف جملة على und. طبعا دي أداة ربط برضو ما بتعملش أي تغيير في الجملة. Ich fahre im Sommer nach Tanta und besuche meinen Onkel. Ich fahre im Sommer nach Tanta und besuche وبزور عمي. أداة ربط زي ما قلنا ما فيش أي تغيير بتحدث ليها. طبعا احنا هنركز على den لكن
هنتناول برضو أدوات الربط البسيطة زي أودر، أودر يعني أو، فأقول ترينكن زي تي، أودر كافي تشرب شاي أو تشرب قهوة، أودر ده للاختيار تشرب شاي أودر كافي. أما أداة الربط أبر معناها لكن، das Auto ist gut, aber ich kaufe es nicht. طبعا الجملة التانية أنا بنفي أو عكس الأولية لأنها بقول أبر لكن، العربية كويسة aber ich kaufe es nicht، أنا مش هشتريها. وبرضو زي ما بقول أبر ما بتحدث أي تغيير في الجملة. يا ترى شكل الأسئلة بتيجي إزاي في ورقة الامتحان على أسئلة الروابط؟ تعال نشوف مع بعض. Ich lerne Deutsch, aber den oder ich will nach Deutschland fliegen. Hierbei, ich lerne Deutsch, genau, denn ich will nach Deutschland fliegen. Ich lerne Deutsch, aber teile ein wenig, denn ich will nach Deutschland fliegen. Ich mache heute ein Fest, eine Bamel Fest. Fest meiner echte Fell, auch Hafle, auch Eid. Eine Bamel Hafle in Harda. Oder, denn, aber ich habe Geburtstag. Ich mache heute ein Fest, genau, denn ich habe Geburtstag, nein, die Geburtstag, ja, nicht Milet. Ich bringe einen Salat mit, oder, und, aber Peter kauft die Getränke. Ich bringe einen Salat mit, eine gemeine Salata, oder, und, aber Peter kauft die Getränke. Und Peter gibt Getränke, ja, ein Mushroomat, hier bei Gumla, den Hakun und. Ich bringe einen Salat, ein Hagib Salata, und Peter Hagib Getränke und Mushroomat. Ich möchte gerne ein Auto kaufen, oder, und, aber ich habe kein Geld. Ich möchte gerne ein Auto kaufen, also ich stelle Sayara, genau, aber ich habe kein Geld, lecker mehr ich Fluss. Also ich stelle Arabe, ich habe kein Geld mehr ich Fluss. Heute Nachmittag gehe ich schwimmen oder und aber ich fahre mit dem Fahrrad. Heute Nachmittag gehe ich schwimmen oder ich fahre mit dem Fahrrad auf Harkabagel. Trinkst du einen Kaffee oder und aber möchtest du lieber einen Tee? Jeweilige Bandena, genau. Trinkst du einen Kaffee oder möchtest du lieber einen Tee? Wallet bitte Schrob Shay. Meine Schwester ist beim Arzt, aber denn und sie hat Bauchschmerzen. Meine Schwester ist beim Arzt, genau. Denn sie hat Bauchschmerzen in anderer Maß. Bauchschmerzen, yani Maß. Hoda liest Romane und denn, sondern oder aber, hört gerne Musik. Sie liest Romane, Terroroyet, und hört gerne Musik, ob das mal Musik. تعالوا بينا مع بعض، احنا رجعنا مع بعض دلوقتي عن الكونجكسيون او ادوات الربط، وركزنا فيها على اداه الربط دن، وقلنا ان دن معناها لان، وبسال عنها بفهم. تعالوا نراجع مع بعض عن الاكوزاتيف، وطبعا احنا عارفين الاكوزاتيف يعني المفعول به، والارتيكل دير بتاع الكلمه الماسكولين المذكره دير تحول الى دين، اما دس ما بيحصلش فيها تغيير، والكلمة الفيمينين المؤنثة دي زي ما هي ما بتحصلش فيها تغيير، والبلورال الجمع دي زي ما هي ما بيحصلش تغيير، الحاجة الوحيدة اللي بتتغير هي الكلمة الماسكولين دير تحول إلى دين. بالتالي الأم بيشتمت أعتقد أداة النكرة لو كان عندي أين تحول إلى أينن، لو عندي بوسيتيف برونومين ماين يحول إلى ماينن، كل ده في حالة الـ أو كل ده الماسكولين بس، الكلمة المذكرة بس، أما النوع إدخال ما بيحصلش فيها أي تغيير، والكلمة الفيمينين ما بيحصلش فيها أي تغيير. تعالوا نراجع مع بعض عن الأكوزاتيف، وبعد كده ننتقل لمراجعة البيرسونال برونومين إم أكوزاتيف أو الدمار الشخصية في حالة الأكوزاتيف. نفتكر مع بعض تحولات الأداة بتكون إزاي. طبعا عندي دي بشتمت أرتيكل دير تحول إلى دين الماسكولين، ولو كان عندي أم بشتمت أرتيكل أين تحول إلى أينن، ولو possessive pronomen mein تحول إلى meinen، ولو كان عندي negation kein اللي هي الماسكولين تحول إلى keinen. زي ما احنا شايفين الكلمة الأكوزاتيف الكلمة الماسكولين لو دير تبقى دين
لو أين تبقى أينا، لو ماين تبقى ماينا، ولو كاين تبقى كاينا. Also zum Beispiel, was kaufst du? Au, was kaufen Sie? يبقى ich kaufe، أدي فعل وده فعل، كل اللي جاي بعد كده هيكون أكوزاتيف. لو كانت الكلمة ماسكولين مانتل هيبقى ich kaufe den مانتل. لو كلمة فيمينين زي دي هوزة مش هتتغير، يبقى ich kaufe die هوزة. لو كلمة نويترال das Hemd زي ما هي مش هتتغير، ich kaufe das Hemd. ولو كلمة بلورال دي كلايدر زي ما هي مش هتتغير، تبقى دي كلايدر. Was brauchen Sie؟ يا ترى أنت محتاج إيه؟ Ich brauche لو كلمة عندي unbestimmte Artikel أداة نكرة. برضو لو ماسكولين هيحصل فيها التغيير، Ich brauche einen Mantel. لو كلمة نويترال Ich brauche ein Hemd. لو كلمة فيمينين Ich brauche eine Hose. ولو كلمة بلورال جامعة يبقى Ich brauche Bücher، وبيشر ما فيش أرتيكل. Was nehmen Sie mit؟ هتاخد معاك إيه؟ Ich nehme، ده أنا عندي فعل سوبجكت وعندي الفيرب واللي بعد كده هيكون أكوزاتيف. لو كلمة ماسكولين يبقى ich nehme keinen Mantel، ich nehme kein Hemd mit، ich nehme keine Hose mit، ich nehme keine Kleider. ما فيش حاجة بتتغير زي ما قلنا حتى في النيجاتيون غير الكلمة الماسكولين بس هي اللي بيحصل فيها تغيير. Was kocht die Mutter؟ يا ترى الأم بتطبخ إيه؟ وعندي دي سوبر، دي موتر كوخت دي سوبر. كلمة سوبر دي موقعها أكوزاتيف مش هيحصل فيها تغيير، يبقى زي ما هي دي سوبر. طبعا الأكوزاتيف العاقل بسأل عنه فين، فين سوخت داس ميتشن، البنت بتدور على مين؟ آه البنت بتدور زي ما احنا شايفين على دين يونجن، على الولد. فأنا عندي دير يونجن بقت في الأكوزاتيف بقت دين يونجن، زي ما احنا شايفين الولد مستخبي، فعندي داس ميتشن سوخت دين يونجن، لأن دي موقعها أكوزاتيف والكلمة ماسكولين. فين روفت دانيالا أن؟ دانيالا بتطلب مين؟ طبعا ده أكوزاتيف، يبقى دانيالا روفت دين ليرا، كلمة ليرا أداتها دي تحول في الأكوزاتيف تبقى دين ليرا. فين بيزوخت دي يونجر؟ الولد بيزور مين؟ زاينن كروس فاتر، كروس فاتر أرتيكل دير تحول في الأكوزاتيف تبقى زاينن كروس فاتر، سواء كانت لو دير تبقى دين كروس فاتر، لو زاين تبقى زاينن كروس فاتر. Was braucht die Frau Meier؟ طالما شيء يبقى الأشياء الغير عاقل بسأل عنه was. طيب لو كلمة مانتل، لو كانت دير مانتل يبقى دين مانتل، لو أين تبقى أينن في حالة الأكوزاتيف. زي ما قلنا الحاجة الوحيدة اللي بتتغير هي الكلمة الماسكولين بس، زي ما احنا شايفين الجدول التالي في حالة النوميناتيف دير تحول في حالة الأكوزاتيف دين، أما دي ما بتتغيرش وداس ما بتتغيرش ودي ما بتتغيرش. زي ما احنا شايفين في الجدول التالي أنا عندي ماسكولين فيمينين نويترال وبلورال، دير هي اللي بيحصل فيها تغيير، هو بس الماسكولين المذكر، لو دير تبقى دين، لو أين تبقى أينن، لو كاين تبقى كاينن، لو ماين تبقى ماينن، لكن الفيمينين مفيش تغيير فيه، والنويترال مفيش تغيير، والبلورال مفيش تغيير، الحاجة الوحيدة اللي بتتغير هي الماسكولين بس أو الكلمات المذكرة. تعالوا ننتقل دي البيرسونال برونومن ام اكوزاتيف والضمائر الشخصية في حالة الاكوزاتيف. طبعا خلينا الأول، امتى انا استخدم الضمائر الشخصية في حالة الاكوزاتيف؟ لما اجي اعوض عن الاسم، اسم موقعه اكوزاتيف، عايز اشيل الاسم واحط مكانه ضمير. Also zum Beispiel siehst du den Lehrer، siehst ادي فعل ودو انت الفعل وكلمة Lehrer موقعها اكوزاتيف، بقت siehst du، ما اقدرش اقول der Lehrer تبقى den Lehrer. شفت المدرس؟ يا إيش سيه، وعايز أشيل كلمة ليغا وأحط مكانها ضمير، يبقى يا إيش سيه وأشيل ليغا وأحط مكانه ريشتيش يا إيش سيه إن. لكن لو كلمة فيمينين زي ستو دي فراو يا إيش سيه سي، ولو زي ستو داس كند يا الكلمة الأرتيكل داس بعوض عنها بإس ما بيحصلش فيها تغيير، الحاجة الوحيدة اللي بتتغير هي الكلمة الماسكولين الكلمة المذكرة. لما اجي اقول واحد زيز تو ما اقدرش اقول ايه، ايش تحول في حالة الاكوزاتيف تبقى مي، يبقى انا هنا بغير الضمائر الشخصية، ايش تتحول تبقى مي، يا ايش سي ما اقدرش اقول دو تبقى دي، ايوه انا شايفك، هيرست دو ما اقدرش اقول ايه، هيرست دو مي،
يا ich höre dich oder ich höre sie وهكذا. ده اللي احنا هنراجعه مع بعض في حلقتنا النهارده، ان ich تحول في حاله الاكوزاتيف تبقى mich، دو تبقى dich، وتعال نشوف بقيه الضمائر تحويلاتها بتكون ازاي. نشوف مع بعض. ich في حاله الاكوزاتيف تبقى mich، دو تحول الى dich، ihr تحول الى ihn، زي ما بتتغيرش، اس ما بتتغيرش، فير تحول الى انس، اير تحول الى اويش، زي انسي كوس ما بيحصلش فيهم تغيير. Also zum Beispiel, am liebsten treffe ich mit meinem Großvater. عايز اقول انا بقابل جدي. Am liebsten treffe ich, genau, treffe ich mich mit meinem Großvater. Am liebsten treffe ich mich mit meinem Großvater. شوف مع بعض المثال التالي. Wollen wir Pizza essen? تحب ناكل بيتزا؟ شوف قال لها ايه؟ Ich weiß nicht. ما اعرفش. فردت قالت له Komm, ich lade dich ein. Komm, تحب تاكل بيتزا؟ لا ich weiß nicht. Komm, ich lade dich. انا بدعوك. ما اقدرش اقول دو، تتحول في حاله الاكوزاتيف تبقى dich. Ich lade dich ein. Komm, ich lade dich ein. Du تحولت في الأكوزيتيف بقى dich. تعال نشوف مع بعض المثال التالي. Ich habe Geburtstag. أنا عندي عيد ميلاد. Ich lade, أنا بدعو. ها، ich lade euch. بدل ما أقول ihr أنتم، ich lade euch ein. أنا بدعوكم، أنا عندي عيد ميلاد. Ich lade euch ein. Hast du das Hemd gewaschen? غسلت القميص؟ فردت قالت يا ich habe، عايز اشيل das Hemd اقعد عنه بضمير، يا ich habe es gewaschen، واس ما بتتغيرش في حالة الأكوزاتيف. Wo ist der Kaffee؟ فين القهوة؟ ich finde nicht، عايز اشيل der Kaffee، وهنا دي موقعها أكوزاتيف. ich finde، genau زي ما قلنا ich finde ihn nicht، أنا مش لاقيها. Wo ist der Kaffee؟ ich finde ihn nicht. Was macht er؟ er repariert die Lampe. die Lampe موقعها أكوزاتيف، ما فيش تغيير. Die Schülerin macht und die Hausaufgaben. الكلمة دي الأرتيكل بتاعها دي في الأكوزاتيف مفيش تغيير. طيب تعال نشوف مع بعض شكل الأسئلة بيجي إزاي في ورقة الامتحان. بيجي بصيغة واحدة وهي wähle die richtige Antwort aus، أو wählen Sie die richtige Antwort aus، اختار الإجابة الصحيحة. وأم liebsten treffe ich، يا ترى إين، dich ولا mich، mit meinen Freunden. treffe ich، ich في حالة الأكوزاتيف يبقى genau. treffe ich mich mit meinen Freunden. Am liebsten treffe ich mich mit meinen Freunden بقابل أصدقائي. نشوف مع بعض الجملة التالية. Liebe Mama, lieber Papa, ich besuche euch ولا dich ولا mich am Wochenende. Liebe Mama, lieber Papa, ich besuche أنا هزوركم أنتم، يبقى المفروض ihr تحول في الأكوزاتيف تبقى euch. ich besuche euch am Wochenende. Wo ist die Fahrkarte? Ich habe euch, sie oder mich sicher zu Hause vergessen. Mist. Wo ist die Fahrkarte? Findet das Kara? Ich habe, also wohl einen Zitter. Hier erlitt einen Zitter für Beat. Ich habe, was ist die Fahrkarte? Ich habe, man kann sie. Und die Mokaha Akkusativ, man fisch ein Tarier. Ich habe sie zu Hause vergessen. Einen Zitter für Beat. Tut mir leid, Frau Kurz. Ich habe euch, sie, mich nicht gesehen. Ich hatte es eilig. Tut mir leid, Frau Kurz. Ich habe, genau, sie, حضرتك، وفي حالة الأكوزاتيف ما بيحصلش فيها تغيير. Ich habe sie nicht gesehen. Ich hatte es eilig. أنا كنت مستعجل. أنا ما شفتش حضرتك. أنا كنت مستعجل. Da bist du ja, Luli. Ich suche euch, dich, mich schon seit 2 Stunden. Ich suche, أنا ببحث عنكم، أو ببحث عنكي، يبقى du تبقى richtig، تبقى dich. Da bist du ja, Luli. آه أنت يا Luli. Ich suche dich schon seit 2 Stunden. أنا بدور عليكي بقالي ساعتين. Guten Morgen, Ali. Wir warten schon auf euch, dich oder mich. Entschuldigung. Guten Morgen, Ali. Wir warten schon auf منتظرينك أنت. أنت دو تبقى في الأكوزاتيف
فقال ليش؟ فرد قال انت شو ليكم معذرة. können Sie meinen Drucker reparieren? Der Salah al-Tabatati. Ali, natürlich. Am Freitag können Sie euch, dich oder ihn wieder abholen. Also, ich will Drucker. Drucker, der Artikel mit Hadir. Lau, ich will da, hat er eher für Akkusativ. Genau. Können Sie ihn wieder abholen? Der da, hat er Jum. Jum, komma. Mein Vater schreibt einen Brief. Da man Akkusativ. Mein Vater schreibt richtig einen Brief. Mein Vater schreibt einen Brief. Wirkte Britop. Am Freitag machen wir eine Reise. Am Freitag mit dem Akkusativ machen wir genau eine Reise. Nur da man die später hier lernen Kelma feminin. Findest du meinen Bruder nett? Wie findest du die Mokaha Akkusativ Erojak fi meinen Bruder Lennaha maskulin Erojak fi Achuja Ali net net ja Anilativ? Trinkest du der Tee, den Tee oder die Tee? Alle nein. Trinkest du kenn mit dem Mokaha Akkusativ? Jeba trinkest du den Tee? Alle nein. Was kaufst du? Oder die Kuli. Was kaufst du? Genau, einen Kuli. Mokaha Akkusativ, ich kaufe einen Kuli. Rana hat keinen Bruder. Rana hat richtig keinen Bruder. Lenne Mokaha Bardusema Onna Akkusativ. Elgusel Achira, في حالات النهاردة وهي جزئية الشريف ليش أوسخوك أو جزئية التعبير اللغوي. إحنا عارفين بيجي عندنا إيميل ده بيكون إجباري بنجيب عنه بثلاث جمل. بيكون عندي فيه ثلاث أسئلة بنجيب عنهم بثلاث جمل كاملة. والجزئية الثانية بيكون اختياري ما بين أوساتس وما بين إيميل بنكتبه. طبعا بنكتب عليه سبع جمل. تعالوا نبدأ مع بعض بجزئية الشريف ليش أوسخوك ونشوف إزاي هنكتب إيميل مع بعض. تعالوا نشوف مع بعض schriftlicher Ausdruck والإيميل بتاعنا النهاردة عن Wochenende. Wochenende يعني الويكند. ودو هايست داليا schreib deiner Freundin eine E-Mail über dein Wochenende. اكتبي عن الwochenende أو الويكند بتاعك. Schreibe sieben Sätze von 25 bis 30 Wörter. Verwende dabei die angegebenen Wörter. استخدموا الانحالتسوورتر أو كلمات التالية. الكلمات عندنا انحالتسبونكت عند aufstehen يستيقظ um 8 Uhr Großeltern وزومتاج وآخر حاجة am Abend. طبعا لازم بنستخدم الكلمات دي في الإيميل بتاعنا. هنبدأ بليبي علا وجملة افتتاحية في جيتس hoffentlich gut. أأمل أن تكوني بخير. تعالوا نشوف أول عنصر عندنا وهو aufstehen. aufstehen يعني يستيقظ. هنتكلم عن الwochenende نقول إيه على aufstehen. تعالوا نبدأ ب freitags habe ich keine Schule. freitags habe ich keine Schule. أنا ما عنديش مدرسة. darum stehe ich spät auf. عشان كده أنا بستيقظ spät متأخرا. aufstehen يستيقظ. تعالوا نشوف العنصر الثاني وهو8 Uhr. ونبدأ الجملة بـ 8 Uhr frühstücke ich mit meiner Familie. 8 Uhr frühstücke ich mit meiner Familie. أنا بفطر مع أسرتي. أما العنصر الثالث وهو Großeltern. يا ترى نكتب عنه إيه؟ في الwochenende. Am Vormittag قبل الظهر besuche ich meine Großeltern. بزور أجدادي. أو لو حبيت أشيل وأقوم 11 Uhr 12 Uhr besuche ich meine Großeltern. زي ما أنتوا عايزين. أي جملة مناسبة. العنصر الرابع وهو zum Mittag. Bei meinen Großeltern esse ich zum Mittag. Bei meinen Großeltern in der Agdedi esse ich zum Mittag eine Badrada. Über zum Mittag essen ja eine Badrada. Und ممكن نكتب بعض الجمل البسيطة زي am Nachmittag بعد الظهر gehe ich in den Club. بروح النادي ده كل ده في الwochenende. Dort treibe ich Sport. هناك أنا بلعب بمارس رياضة. أو dort spiele ich Fußball زي ما انتوا عايزين. أو Handball أي حاجة. وممكن أضيف بعض الجمل البسيطة زي schwimmen ist mein Hobby. السباحة هي هوايتي. أما العنصر الثاني وهو am Abend. am Abend في المساء. يا ترى هنكتب عنه إيه؟ ممكن أقول manchmal gehe ich am Abend mit meinen Freundinnen ins Kino.
Manchmal, achtjährig, gehe ich am Abend mit meinen Freunden ins Kino. طبعا احنا في عندنا حرية، انا بكتب ام ابند في اي جملة، ممكن اقول بزوخه ايش meine Freundinnen am Abend، ممكن اقول ام ابند höre ich Musik، بسمع موسيقى، ام ابند sehe ich fern، بتفرج على التلفزيون. اي جملة مناسبة نقدر نحطها في الموضوع بتاع، احنا مش متقيدين بحاجة، احنا بس اهم شيء ان انا استخدم العناصر بتاعتنا في كتابة الايميل او في كتابة الاوفساتس. طبعا احنا في عندنا عنصر ام ابند ليك وحرية تكتبوا فيها زي ما احنا عايزين. ونشوف مع بعض اخر الايميل بتاعنا بيكون ايه. dann gehe ich nach Hause zurück. بعد كده برجع الى البيت. طبعا zurück gehen بيرجع للبيت. وبختم الايميل بتاعي. und du وانتي was machst du am Wochenende؟ بتعملي ايه في الويكند او في الويكند في نهاية الاسبوع؟ وبختم ب liebe Grüße تحية القلبية. وفي الاخر بذكر الاسم اللي عندي وهو داليا. بكتابة الإيميل أعزائي طلبة وطالبات الثانوية العامة نكون وصلنا لختام حلقتنا النهاردة. Also das war's für heute, liebe Schülerinnen und Schüler. Also dann auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal und tschüss.